Bien loin dans la mer, l'eau est bleue, comme les feuilles des bleuets, pure comme le verre le plus transparent, mais si profonde qu'il serait inutile d'y jeter l'encre. C'est là que demeure le peuple de la mer. Depuis plusieurs années, le roi de la mer était veuf et sa vieille mère dirigeait sa maison. La reine avait 6 petites filles, toutes princesses charmantes. Cependant, la plus jeune était plus belle encore que les autres. Toute la journée, les enfants jouaient dans les grandes salles du château, où des fleurs vivantes poussaient sur les murs. Lorsqu'on ouvrait les fenêtres d'ambre jaune, les poissons y entraient comme chez nous les hirondelles. Et ils mangeaient dans la main des petites sirènes qui les caressaient. Chacune des princesses avait dans le jardin son petit terrain qu'elle pouvait cultiver selon son bon plaisir. L'une lui donnait la forme d'une baleine, l'autre celle d'une sirène, mais la plus jeune fit le sien rond comme le soleil et n'y planta que des fleurs rouges comme lui. C'était une enfant bizarre, silencieuse et réfléchie. Son plus grand plaisir consistait à écouter des récits sur le monde où vivent les hommes. Toujours elle priait sa grand-mère de lui parler des vaisseaux, des villes, des hommes et des animaux. Elle ne pouvait pas s'imaginer comment les poissons chantaient et sautillaient sur les arbres. La grand-mère appelait les petits oiseaux des poissons, sans quoi elle ne serait pas fait comprendre. Lorsque vous aurez 15 ans, dit la grand-mère, je vous donnerai la permission de monter à la surface de la mer et de vous asseoir au clair de la lune sur des rochers, pour voir passer les grands vaisseaux et faire connaissance avec les forêts et les villes. Le jour vint où la princesse aînée atteignit sa 15e année. Elle monta à la surface de la mer. À son retour, elle avait 1000 choses à raconter. Oh, c'est délicieux de voir étendue au clair de la lune, sur un banc de sable, au milieu de la mer calme, les rivages de la grande ville où les lumières brillent comme des centaines d'étoiles. D'entendre la musique harmonieuse, le son des cloches des églises et tout ce bruit d'hommes et de voitures. L'année suivante, la seconde sœur reçut la permission de monter. Elle sortit sa tête de l'eau au moment où le soleil touchait à l'horizon. Tout le ciel, disait-elle, à son retour, ressemblait à de l'or et la beauté des nuages était au-dessus de tout ce qu'on peut imaginer. Il passait devant moi, rouge et violet, et au milieu d'eux volait vers le soleil. Comme un long voile blanc, une bande de cygnes sauvages. Puis vient le tour de la 3e, la 4e, la 5e. Son jour tomba précisément en hiver. Aussi vit-elle ce que les autres n'avaient pas encore pu voir. La mer avait une teinte verdâtre et partout nageait avec des formes bizarres et brillantes comme des diamants
des montagnes de glace. Souvent, le soir, les 5 sœurs, se tenant par le bras, montaient ainsi à la surface de l'eau. Elles avaient des voix enchanteresses, comme nulle créature humaine. Et si par hasard, quel courage leur faisait croire qu'un navire allait sombrer, elles nageaient devant lui et entonnaient des chants magnifiques sur la beauté du fond de la mer, invitant les marins à leur rendre visite. Pendant l'absence de ses 5 sœurs, la plus jeune, restée seule auprès de la fenêtre, les suivait du regard et avait envie de pleurer. Mais une sirène n'a point de larmes et son cœur en souffre davantage. Le jour vint où elle a eu 15 ans. Lorsque sa tête apparut à la surface de la mer, le soleil venait de se coucher. Les nuages brillaient comme des roses et de l'or. L'étoile du soir étincelait au milieu du ciel. L'air était doux et frais, la mer paisible. Près de la petite sirène se trouvait un navire à 3 mâts. La musique et les chants y résonnaient sans cesse, et à l'approche de la nuit, on alluma 100 lanternes de diverses couleurs suspendues au cordage. La petite sirène nagea jusqu'à la fenêtre de la grande chambre, et chaque fois que l'eau la soulevait, elle apercevait, à travers les vitres transparentes, une quantité d'hommes magnifiquement habillés. Le plus beau d'entre eux était un jeune prince aux grands cheveux noirs, âgé d'environ 16 ans, et c'était pour célébrer sa fête que tous ces préparatifs avaient lieu. Les matelots dansaient sur le pont, et lorsque le jeune prince s'y montra, 100 fusées s'élevèrent dans les airs, répandant une lumière comme celle du jour. Oh, que le jeune prince était beau! Il serrait la main à tout le monde, parlait et souriait à chacun, tandis que la musique envoyait dans la nuit ses sons harmonieux. Il était tard. Les lanternes ne brillaient plus et les coups de canon avaient cessé. Toutes les voiles furent déployées et le vaisseau s'avança rapidement sous l'eau. La princesse le suivit sans détourner un instant ses regards de la fenêtre. Mais bientôt la mer commença à s'agiter. Les vagues grossissaient. Dans le lointain, brillaient les éclairs. Un orage terrible se préparait. Le vaisseau se balançait sur la mer impétueuse. La petite sirène se plut d'abord à ce voyage accidenté. Mais lorsque le vaisseau, subissant de violentes secousses, commença à craquer, lorsque tout à coup le mât se brisa et que le vaisseau se pencha d'un côté, tandis que l'eau pénétrait dans la cale, alors elle comprit le danger. L'agitation était à son comble sur le navire. Encore une secousse. Il se fendait tout à fait et elle vit le jeune prince s'engloutir dans la mer profonde. Alors, pour le sauver, elle traversa à la nage les poutres
et les planches dépassent sur la mer au risque de se faire écraser, plongea jusqu'au jeune prince au moment où il fermait déjà les yeux, près de mourir. La petite sirène le saisit, soutint sa tête au-dessus de l'eau, puis s'abandonna avec lui au caprice des vagues. Le lendemain matin, le beau temps était revenu, mais il ne restait plus rien du vaisseau. Un soleil rouge, aux rayons pénétrants, semblait rappeler la vie sur les joues du prince, mais ses yeux restaient toujours fermés. La sirène déposa un baiser sur son front et releva ses cheveux mouillés. Elle passa devant la terre ferme, couverte de hautes montagnes bleues, à la cime desquelles brillait la neige blanche. Au pied s'étendait un village avec une église. Non loin de cet endroit, la mer formait un petit golfe, s'allongeant jusqu'à un rocher couvert d'un sable fin. C'est là que la sirène déposa le prince. Bientôt, les cloches de l'église commencèrent à sonner et une quantité de jeunes filles apparurent. La petite sirène s'éloigna en nage et se cacha pour observer ce qui arriverait au pauvre prince. Une des jeunes filles vint à passer devant lui. Elle courut chercher d'autres personnes qui prodiguèrent au prince toute espèce de soins. La sirène dévia au prince ses sens et sourit à tous ceux qui l'entouraient. À elle seule, il ne sourit pas, ignorant qu'il avait sauvé. Aussi, lorsqu'elle le vit conduire dans une grande maison, elle plongea tristement et retourna au château de son père. Ses sœurs la questionnèrent sur ce qu'elle avait vu là-haut, mais elle ne raconta rien. Plus d'une fois, elle retourna à l'endroit où elle avait laissé le prince. Elle vit mûrir les fruits du jardin, elle vit fondre la neige sur les hautes montagnes, mais elle ne vit pas le prince, et elle retournait toujours plus triste au fond de la mer. Elle confia tout à une de ses sœurs, qui le raconta aussitôt aux autres et à quelques sirènes amies intimes. Une de ces dernières, ayant vu aussi la fête célébrée sur le vaisseau, connaissait le prince et savait l'endroit où était situé son royaume. Dès lors, la petite sirène revint souvent à cet endroit, la nuit comme le jour. Elle s'approchait de la côte et osait même s'asseoir sous le grand balcon de marbre. De là, elle voyait au clair de la lune le jeune prince, qui se croyait seul. Souvent, au son de la musique, il passa devant elle dans un riche bateau pavoisé. Et ceux qui apercevaient son voile blanc dans les roseaux verts la prenaient pour un cygne ouvrant ses ailes. Le monde des hommes lui semblait bien plus vaste que le sien. Il savait franchir la mer avec des navires, grimper sur les hautes montagnes